Ragnarsson. Vad är det för någon? Är det inte färdigt? Det är Färöarna tror jag. Färöarna? Oh boy, det är en av mina favoriter. Vänta ett tag. Är det Ómar Ragnarsson? Undrar om han ramlar av kajen idag. Jag död all hever visst. Vad är allt av Mikael Einheiming? Att dansa Anna Kort, rock eda twist. Limbo rock och limbo dans. Loks fá andá glít. Því aðal má hvers æskumanns er að heimta nýtt. Vísindamenn hafa stýta strýtt og starfið hefnaðist. Þeir hrærðu öllu upp á nýtt og út kom Limbo-Rock-Twist. Æskan sem í lúbílú lötrar og skömpist. Dælir sér í djamminu og dansar Limbo-Rock-Twist. Einn, tveir, þrír, fjóri, vinstri, hægri, tvista, tvista, þetta, þetta, fram með magan, ekki þetta, nýr í njánum, heyjur tánum, rokka, rokka, neðar, neðar, undir rána, a-a-a, ekki styðja, tja-tja-tja, líkamsungan, læri, læri, laus á milli, vinstri og hægri, limbo, rokk og djút og tvist, heyja, hæl og slappa, rist, snúa, vekk og vörum, slaka, vinstri og hægri og fram til baka, tungan í höfn, höfðinu utarinn og að var niður með nefnbrotinn og undir rána með maskapinni. Já, það ekkert auðveldar en einmitt þessi list og ágæt heilsu bót bara að bregða sér í Limbo-Rock-Twist. Hvað þetta er